Үтүө күн буолуохтун эһиги аһаҕастык диэн подкаст биэрни көрөҕүт. Онтон билигин биһиги аргылааһын диэн ыарыы дуу эбэтэр ылларан баран онтон кыайан тахсыбат буолуу дуу. Отто бу туһунан кэпсии кэллэ, аргы сиэртибэтэ буолбут, оннуттан ону кыайарга охсуһа сылдьар киһи. Онуттан Ньургун, дорообо. Дорообо. Оттон ити аргылааһын диэн ыарыы дуу эбэтэр нууччалыы эттэххэ привычка дуу? Холу үөрэнэн хаалаҕын, оннуттан били привычка курдук наар иһэ Эн ханаҕар Өйдөтүм. То мин бастакы арыгылааһын барыттан оскуолаҕа дьон истэҕин дии. Билигин да чөрдүммун ааспытым. Бастаан мин куһа этон бастаан туох буолла просто көр күлүү диэбит курдук туора киһи кыбыстар иин буллаҕына истэххинэ кыбыстыбат буолаҕын дьону кытта алтыһаргар иин диэбит курдук кыыстыын кытта кыыһы кытта билсэргэ иин диэбит хайдара сэниэ биэрэр диэбит курдук да допинг курдук булла бастаан те ол барыта студент студенны хиртахпаха ди бастакыбын оскуолаҕа дьон боруобалаабытым улахан кластерга Эрдэ этэр буоллахпына, дьиэбэр аҕам иһэр этэ гынан баран, бу санаатахпа алкоголик диэн буолбатах, просто кини иһэр буолла, табаарыстарын кытта. Оччолорго мин абааһы көрөр этим. Кини арыгылыырын өйдүүбүн. Дьону бу холобур табаарыстарын кытта иһэ олордохторуна мин табаарыстарын иһин хайыыр этим чэ. Барым мантан иһин диэбит курдук үттэлээн кээһэр этим. Онтон ити Чэ, мин бастаан ити куһаҕан дьаллык диэн хайыыбын диэн уже билинэр буолбутум кэнники. Онтон уже ыырга кубулуйда дьон туга. Ол хаҕаны уоннаттан ыччат бары кэриэтэ иһэр. Тоҕуон сылырдахылла ди куорат толору арыгы туох бириэмэнэн иин диэн буолбатах хаһан баарар булуоххун сөп арыгы арыгы короче проблема буолбатах хаһан баар булан иһиэххин сөп та бары оннук диэби курдук сылдьар этибит оччолорго. Оннуттан аргы туох дии үс стадиялаах дии. Арыгы доҕор бастакыта те көр күлүү там күлүү халсыы бырааһынньык иин диэби курдук настроение көтөҕөргө иһэллэр диэн Онтон икки стадия уже арыгы өстөөх. Уже ити мин где-то уонтан тахха сыл иин иһэн бар уже кэргэннээхпин, оҕолоохпун уже төбөр киирдэҕэ дии уже бу арыгы куһаҕан кэргэммин кытта этиһэбит, чахайыбыт, ону күн билиги туохтар проблемалар көстөллөр булла дьиэ кэргэн иһигэр арыгытта сылтаан. Өстөөҕүн уже онно киһи өйдүүр булла бу аргы туора куһаҕан дьаллык оччолорго су өйдөөбөххө дьабын һин биир куһаҕан дьаллык хаһан баа бырагыахха сөп диир курдук мин алкоголик буотахпын дьонно билиммэт этим өссө кэргэммэр просто этэбин үлэлиибин бат үлэлээхпин хачча аҕалабын өссө туох нааданы диир курдук Өссө арыгы оччолорго арыгы испэт дьону хайдара туохтара итэҕэс буолан испэттерин диир курдук саныыр этим ыалдьаллар ду хайыыллар ду диэн хайдарыттан бу арыгыны испэт буоллун да улаата туора ненормальный дьон курдук көрөрүм оччолорго Онтон уже арыгы үс тугун стадията арыгы уже хаһаайын булар булла ди уже эн эйигин бас баһылыыр арыгы уже алкогольное безумие диэн понятие бар киһи Мин биир оччолорго оттон кэргэҥҥэ хайыы буллаан дии. Аны арыгы иһиэм хаһан да иһиэм суоҕа эн диэбиттэр. Бырастыы гыннаттараҕын тэ хайыыгын тэ чуть ли тобуктаан тураҕын иһин диэбит курдук тэ. Онтон испитин эрэ баар буолаҕын. Туох да причина того. Уже онно причина да наатту. Испэппин диэн баран иһэ. Куһаҕанын билэ-билэ тоҕо иһэр этиҥ? Холу өйүҥ санааһын биир охсуһар буолаабыт. Куһаҕанын билэҕин. Истэххинэ уонна айдааннаахтык иһэр этиҥ дуу, эбэтэр чуумпа этиҥ дуу, хайдах? Өйдөөтүм. Мин бэйэм санаабар үчүгэй баайтык арыгылыыр курдук дииритим. Атын дьон иһин көрөр буоллаҕым дии. Айдааннаахтык иһэллэрин дии. Холобур, өйдөөҕүн үчүгэй киһи олох күөх оту тосту үктээбэт киһи курдук. Истэ да олох, олох 180 градус эргитэ ааспыт курдук. Олох дьэ, ону дьэ ынырык уордаах тугу этэ айдаан, куйдаан бөҕө. Мин бэйэбин оннук иһэбин дьаһанаммат этим. Өссө кэргэммэр ону эмиэ этэр этим. Мин тугу Иһити хомууһа дьатаһадьабын ду хайыыбын ду диэбит курдук да. Конечно, скандал буолар буо дии. Онно мин аргыл сылдьаммын билиммэт буллаам дии. Барыта үчүгэй курдук да, короче, дии. Ханаабар это короче, арыгыны туох курдук проблема курдук ханаабат этим оччолорго. Онтон уже кодировкаламмытым. Тоҕо эмтэммиккиний? Онтон ити уже проблема диэн уже өйдөөтөҕүм да эмиэ на грани сылдьыбытым. Ол аата ыллардаан диэбит курдук да? Ылларам була. Кэргэммин кытта чуть ли не до развода уже арахсабыт диэн диэн буолбута. Күн аайы иҥниэһэр буолбутун да? Вот күн аайы иһэбин диэбэппин гынан баран запойно иһэбин. Истим даҕаттан аччаабытыттан 4-5 күн диэбит курдук барар булан тугам. 4-5 күн хүтэн хаалаҕын. Тын ардыгар неделяны да үтүөхпүн сөп да. Оннук диэбит курдук. Ыйдан пока испэккэ сылдьаҕын. Онно үлэттэн ити короче арыгы хаһаанарыым буолбутум диэбит курдук. Кистээн кээһэбин арыгы ылан эрдэ ылааһын. Уже билэбин биир күн биир күн иһэн баран тохтообоппун диэн. Мин дьону көрөр этим, арыгылыы сылдьан холобур иһэллэр, но нормаларын билэллэр диэн сорох дьоннор. Тэми бүттүм, хөп буллум диэбит курдук. Утуйа бардым ини. Мен мен ону буотаатым. Мин олох до победного диэбит курдук. Арах арыгы түгэҕин көрүөххэ дылы. Хаччы бүтүөр Оннук курдук аха. Онтон кодировкалан наада диэн үзүттэн өй киирбитэ. Баҕар бу көмөлөһүү диэн. Холобур дьоҥҥо көмөлөһөр кодировка сорох дьоҥҥо. Сорох дьоҥҥо көмөлөһөр. Мин ити кодировкаланан бараммын дьэ арыгыбын бырахтым проблема бүттэ диэн санаатаҕым дии. Бу кодировкаланным все биир сылга диэн. Өссө онно тиийэн толкуйдаабытым хас бириэмэ хайыырым эбит буоллар диэн диэбит курдук кодировкалыйынна. Сыл аҥаара дуу, сыл дуу, икки сыл дуу диэбит курдук. Болдьохтоох буоллаҕа дии. Эмтэнии болдьохтоох буоллаҕа. Ону биир сылга диэн хайаабытым. Та бастакы бириэмэ, конечно, это эйфория курдук, аргыбын бырахтым, өссө арыгыһыттар абааһы көрүөх курдук иин курдук хананнартым. Корона кэтээстин дии курдук. Онтон хатта хим биир ол арыгыһыт проблема диэн арыгы убата диҥер. Эн өйдөөхтүк олоруп кыйан олорбоххун арыгыһыт. Урукку восприятие суох. Оҕо сылдьан холобур эн бырааһынньыктыы чаһаҕа дьылын кэтэһэҕин оҕо сылдьан ырыттык. Туора ити туора туох курдук те тымыччылыытка волшебство буолла хаҥа дьыл. Елка туруорааһынна оонньуур ыйыыгын те. Үөрүү үөрбэт буолан хаалар. Ну кэнники ити улаатан арыгы иһэр буоламман уже бырааһынньык иин барыта арыгыны кытта туох бар ассоциация буолаалыйды. Арыгы да бырааһынньык суох диэбит курдук. Ону барыта оннук арыгыга барыта бааллаан хаалар киһи. Онтон иһин биир ити кодировкаланан ба иһин биир арыгыгын толкуйдуу сылдьар буолан күҥҥүн ааҕа сылдьаҕын короче срогум хаһан этэй диэбит курдук он күҥҥүн ааҕан иһин биир ол арыгын үөнэ баар арыгы иһиэххин баҕараҕын Кыыһыра тымта сылдьар ону тырытта сылдьаҕын биир өссө ынырык ньиэрбинэй баа буолар олох кыраттан тырта бараҕан хайыгын диэбит курдук. Туора тиийбэт курдук. Онтон проблемата тугар буллаа дии. Кыйын өйдөөхтүк кыйын олорбоппун мен. Онтон тулуйбатаҕым короче. Мин эрдэ арыгылаас битим. Срокпун хайаабатаҕым. Оннук барбыта короче. Ол кэнниттэн төһө иһэр иһээччигини хас күн? Ыйыйдаан дуу? Отон ыйыйдаан тун улуонна оҕолордоохпун. Тун үлэ баар һэн биир диир курдук. Мин мин өссө туораттан көрдөххө биһигитин өссө благополучная семья диye курдук ханык хөп буолуо биһи проблемамыт көстүөх буолла дьиэбит иһэ туох буола турара мин туох Оччоҕуна бытовой алкоголизм диэбит курдук да? Оттон уже бытовой кэнники мин хоҕотоҕон да олорон иһиэхпин сөп уже кэнники мие компания туһу Олоро дьиэбэр олоробун уонна иһэбин диэбит курдук. Миэ компания нааттыһох диэбит курдук. Уже оттон бүтэһик тын бүтэһик хаһан да диэбэттэр гынан бу кэнники запойум да атын корка хаҕаламмыта атын сиргэ хаҕаламмыта. Неделя курдук реклама манна көтөн кэлэр буллаҕым дии дьиэбэр. Аны дьиэбэр кэлбэххэ дальше барар буллаҕым дии арыгылыы. Чэ арыгылаан уже бүтэн дьиэбэр хаккыраан кэлбиппэр уже ким да естественно уже кэтэспэттэр. Кыра уолбартан кэһии ылбыт иҥнэтим ханнара хитэрээ сүппүнтэ. Все диэбиттэр. Бүтэһик туох көммөк киһи мыһылаах диэтэхтэрэ дии. Онон баттатта сылдьыбытым олох. Киһи кыайан кэпсээбэт состояние да уллаа дии. Тон туох диэххэ үрдүк күүс. Төбөбөр бар этэ хэп тугара. Хаһан да ханна истибиппин дуу, көрбүппүн дуу, анонимный алкоголиктар диэн туора тэрилтэ тэрилтэ буолду. Бөлөх түмсүү бар диэн. Просто кулгаахпар кулгааҕым төбөтүнэн ханна эрэ истэн ааспыппын. А так билбэппин. Аны ол наркология диэн мин хайдара туох киһибин короче. Кыбыстынньаҥ иин куттас иин киһи буоллаҕым дии. Онно онно им барыхума Миха хайдара бу аата анонимный диэн хайдара хайаабыта. Булаата чэ мин миигин ким да иһин билиэ суоҕа диэбит курдук. Ол гынан Миха баҕар көмөлөһүөхтэрэ диэбит курдук. Ну, туохпар телефоммор хасыһан туора биир бу бу кодировканы уже хайаабат этим уже. Итэҕэйбэппин уже. Аны ити ойуттарга ин рохтар сылдьаллар ди. Онно ин уже эмиэ хиддere куттанар этим ити Бара сылдьыбатаҕын. О, барбата. Иһэн кэстэхпинэ ити чугас дьоҥҥор аймахтар ин охсуулаах буолар ини туора туора истибитим. Ону куттас киһи быһыытынан баҕар эрдэ иһэн кээһиим, арыгылаан кээһиим диэммин ону туохха барбатаҕым мин. Ол иһин ити мин дьолбор диэххэ сөптө. Анонимный алкоголиктар диэн тугу буллум телефоммар. Ол ол ханааттан холобур Оттон көмө наада диэн, көмө. Уже кыайбаппын диэн, уже билиннэҕим диэн. Оттон билиннэҕим диэн уже. Алкоголикпын сонно кыйылыкпын мин. Миэхэ көмө наада диэн короче. Соҕотоон кыйан уже кыайбаппын диэн. Ыарыы диэн диэн өссө төбөбөр киирэ илик бу. Это проблема баарын биллэҕим дии бэйэбэр. Ол иһин ол туохпун буллум, ол телефон буллум. Ол туохха телефон, эй, нүөмэрдэрин буламмын эрийдэҕим дии. Та мин дьолбор бүгүн киэһэ туох как раз мустабыт диэбиттэрэ. Түмсүү группа кэлээр диэтилэр. Это мин киэһэ ол алтан аарга кэлэн баран өр баҕайы олорбутум ээ. Киирэбин да киирбэппин да биир төбөбөр ынырык туох туох этэ маннык утарыта туох икки киһи спордаһарын Охсуһуу диye. Охсуһуу аа. Биир киһи киир диир, биир киһи кииримэ дииртэ. Киирдэҕим дии. Атаҕым тэкиллэрдэ короче. Киирэ олорбутум Дьэ бастаан тугу да өйдөөбөтөҕүм уура секталар быһылаах диир курдук санаабытым. Спонсор иннин тыланна истибитим. Спонсор буолабата эмиэ туора хаччы биэриэххин миэнэ барыта төбөбөр ити хаччы хаччы төлүүр буллум дулаата туора ити аферистар мошенниктар диир курдук өйдөөх буллаам дии. Сонно кэлэн бараттан биир уол ити туох бүттэ, түмсүү бүттэ, аны биир уол бэйэм курдук эмиэ чолорго мин курдук үлэлиир этэ вахтан. Ону эттэҕэ дии. Давай эн мин просто ыйыттым көмөлөстө да эйиэхэ диибин. Миэхэ көмөлөстө дии. Сылдьа сатаа диэбитэ. Мен билигин баҕар өйдүөн уһугаттан кэнники ылынан диэбитэ короче. Баҕар баҕар киһи баҕарыан эрэ наада. Готовность должна быть нуччулуттахха. Бэлэм, бэлэм буолуоххун наада. Онно чиэһинэй буолуоххун наада. Бэйэн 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 бэйэҕэр чиэһинэй буолуоххун наада. Эн атын киһиэхэ ол Холобур бэйэн бэйэҕэр чиэһинэй буоллаххына, атын киһиэхэ эмиэ чиэһинэй буолар буоллаҕын. В первую очередь. Ол иһин көтүппэккэ сылдьаатаабытым короче. Билдэр этим, оттон ол кэннэ испэт этим. Онно кэлэн баран ол бастакы кэлиибиттэн ыла испэххэ сылдьабын. Төрдүс сылым бу сотору. Срокпун арбер умнан кээһэн хас сыл испэх. Ити миэхэ вообще туох хаһан да инник туох буола сылдьыбата. Туох көмөлөһөр этэ таһанааҕар? Холобур, иһин биир баҕарарым буолуо дии. Бастакы бириэмэ ити төбөбөр һин биир туох баар этэ. Толкуйдар. Киһи көрбөтүгэр хаһан эмиттэ ыраах бардахпына инчи курдук бултуу бардахпына ойуурга таҕыстахпына иһин бииртэ иһиэ эмиин диэбит курдук. Кыра да киһи эмээн диэбит курдук. Инник ханаалар киирэллэр этэ бастаан. Онтон ити биһи түмсүүбүтүн эмиэ мин курдук проблемалаах дьон түмсэр буоллахпыт бары. Бары тэҥмит буолла. Бу бу ыарыы, ыарыытын онно биллэҕим дии мин. Уже онно билинэн кэллэҕим. Мин онно алкоголикпын диэн уже билиммитим. Онно урут алкоголиктары ити автовокзалга турар ити короче урут карикатура уруһуйдууллар этэ крокодил журнал диэн бутыккалаан оннук дьонноор индаамииртим. Ну, ити арыгы иэдээнигэр бары тэҥник буол. Эн баай да буол, дьадыҥы да буол. Бу ити бары тэҥник онно. Любой профессор да буол. Ити ынырык тугун ыарыытын онно биллэҕин мин. Ну, алкоголигы сертибе буолар. Сөп. Ону алкоголигы алкоголик эрэ дии буллаайы. Кини уже бэйэтэ этинэн хаанан билбит киһи. Кини он хайыр булла дии уже. Киһи кини эрэ өйдүүр. Онно кини эрэ маннык көмөлөһүн сөп диэн. Онно мин өйдөөбүтүм короче. Онно кэлэн баран. Оттон бу туох диэххэ Оттон эппитим дии, алкоголик проблемата арыгы уота. Бу арыгыны бырахтым да проблема бүттэ диэн буолбат. Бииртэн күннээҕи проблемаларын кэлэ тураллар буолбатта. Ону иһин биир быһаарыаххын наада буолла. Ону өйдөөхтүк барытын быһаарарга онно ити биһи хардыылар диэннэн аһабыт ити программанан. Это баҕалаах киһи. Сорох дьоҥҥо ити просто группа да көмөлөһөр. Арыгыларын тохтото эһэллэр. То бары бары диэбэппин гынан баран кэлбит дьон бэйэтэ бэлэм буоллаххына, бэлэм буолуоххун наада. Онно бэйэн бэйэҕэр чиэһини буллаххына көмөлөһөр. Өй-санаа өттүнэн. Өй-санаа өттүнэн, аха. А так бу ким эрэ иннигэр холобурен кэллэххинэ диим. Бу тус бэйэм санаа. Ким эрэ иннигэр, кимиэхэ эрэ бэт буолаар кэллэххинэ көмөлөһүмүөн сөп. Бииртэн ыырын ыырыбыт күүһэ буолар биһиэнэ. Хас эмит сылы быһа иһэн баран оннук биир биирдэ маннык туора таблетка дуу, укол дуу сайынным да аһаан халбах буллаай. Ол хас эмит сылы быһа мунньулла сылдьыбыт ол ыарыыбыт син биир биир күнү сүтэн хаалбат. Бу ыарыы иһин биир хааллар иһин биир киһиэхэ. Холобур эн бу билигин тахсан баран иһэн да биэхпин сөп буллаай. Ити бу Күн аайы охсуһуу буолла. Күн аайы охсуһуу. Ол иһин ити орох дьону ити бу атын бу түмсүү унна бу биһиэхэ эрэ буолбатах куорат Россия үрдүнэн бу хир үрдүнэн барытынан баар. Аан дойду Аан дойдуга барытынан баар. Бу атын куораттарга холобурда сырыттахпына хин хыдьахтааччыбын сөп бириэмэ баар буллаҕына. Онно тиийэн киһи кэпсэн кэпсиигин, ханаһайҕанаҕын, атын дьон тугун опытын истэҕин, билсэҕин диир курдук. Хайдар кэҥээбит курдук. Оннук, оннук. Туох Дубай куоракка тиийдэххэ бу телефоҥҥар да буллаххына көрдөөтөххө баар иһин Любой куоракка баар блин Россия почти бу бу түмсүү. Онно тиийэн опыт атастаһаҕын диэбит курдук. Сорох дьон холобур 30 бу Казаҥҥа диэбитим онно 30 сыл испэтэ дьоннорум бааллар. Хин бии кэлэ тураллар онно. Хин бии туох кинилэргэ бу атын дьоҥҥо холобур околиктарга көмөлөстөхтөрүнэ кинилэр бэйэлэригэр эмиэ көмөлөһөллөр. Оннук. Алата дьоҥҥо көмөлөһөн баран хаалбат. Эн бэйэҕэр эн бэйэҕэр ол ол эн бэйэм бэйэҕэр көмөлөһөр курдук эми атын киһиэхэ көмөлөстөххө. Бэйэҥ уопуккунан дьоҥҥо көмөлөһөр буоллаҕын да. Оннук курдук. Оттоһорох дьон холобур ити өлөттөрүүнү иҥ кыайан тулуйбаккалар иһэбит иин диир дьоннор бааллар. Эн хайдах ону өлөттөрүүнү ааһар хаамай бастакы хардыыда хайдах? Өлөттөрүү оннук баар. Бэйэм эмиэ оннук хайатаан дии. Иһэ тураан. Арыгы баарын тухары иһэ турар этим мин. Ити ыарыыта ыарыыта бэт буол, ыарыы буолла, ыарыы. Ото хайдах тахсыбыккыный онтон? Оттон Туох эрэ күүс-көмө буолбута дуу? Күүс-көмө диэн тун биир тохтоотоҕум дии. Биир хасырыттан неделя 10 күн иһэн баран биир киһи тохтуур буолла. Татыттары бэйэм туспунан эттэхпинэ бэйэм туспунан эттэхпинэ биир тохтуур этим оттон. Ото өлөттөрөҕүн, конечно, ытаҕын, хайыахпыный? Бэйэм хайаабыт ыырым буоллаа дии. Булбут ыырым. Ытабын. Ынырык состояние дьаа буолла. Киһи арыгылыыр киһи биллэр оттон бу состояние. Бартан куттана сылдьаҕын. Арга бааһыта бар Мин, мин арга бааһыта бар диэн итэҕэйэбин. Аргы абаһата ити аргы үөннэ үөнэ көбөөһүнэ аргы абаһата. Бу дьону көрдөхпүнэ холобур ити даже автовокзал таһырдьан көрдөхпүнэ ити ити киһи бэйэтэ хаддары кутун сүрүн бүтэрэ маһыдьа курдук туора атын киһи олоро сылдьарын курдук. Холобур киһи арыгы ити улаханнык итирдэххэ вообще өйдөөх буолаамматта. Уже атын абааһы олорор буолла төбөҕөр. Мен санааҕар оннук. Уже эйигин абааһы хайыыр. Уже төбөҕөр төбөҕүн туоххун бартын кини ылан баһылаан сылдьар. Мен санаабар арыгы абааһыта баар. Онно ити хардыыларбын этиэхпин баҕарам. Ити хардыыларга ити киһи бэйэн туоххун, туруккун, бэйэн туоххун хайыгын, короче, анализтанаҕын. Бу атын киһини буруйдаабакка бэйэн бэйэн хайыахтаахын, короче, бэйэн бэйэҕин толкуйданыахтаахын, короче. Мин урут туохтарбын иин хайатаам ди. Бэйэм олоҕум бэйэбэр диэн, бэйэм илиибэр диэн. Бэйэм тухту ити туох тыллар ити дефекты характера диэн понятие бар. Ону ити кимиэхэ куһаҕан оҥорбуппун, ким миэхэ куһаҕан оҥорбутун, инни барытын анализтыыбыт ити хардыыларбытыгар. Ким эрэ миэхэ хаһан эрэ куһаҕан оҥорбутун ити барытын списоктыыбыт. Ол төрүөтүгэр һин биир эн бэйэн тугун баар онно. Дефегин сылдьар. Основной төрүтэ, төрүөтэ онно. Ол аата ким эрэ буруйдуур этин да бэйэҥ иһэргэ. Ким эрэ миэхэ ким эрэ хайаата диэбит курдук куһаҕаннык көрдө, ким эрэ миигин албыннаата иин диэбит курдук да. Причина элбэх буолла ити. Или те киһи да буолбатар, либо тэрилтэ, ханнык эрэ тэрилтэҕэ этэ. Тоҕо сааскын буруйдааччы Тоҕо сааскын да бааллар буолла биир туохтар. Олох дьоно мин кини баар буолан ким эрэ буруйдуур төрөппүттэрин дуу эбэтэр. Төрөппүттэрин буруйдуур дьоннор эмиэ бааллар. Мен эмиэ төрөппүттэрбин буруйдуур этим. Холобур мин баҕарбатах үөрэхпэр үөрэнним миин диэбит курдук бу баҕарбат миигин ыйан кэрдэн биэрбэтэхтэр үчүгдүк төрөппүтүм бастакы очерет мин алкоголик любой төрөппүттэрин буруйдуур дьонун буруйдуур бу дьиэ кэргэнигэр ким эрэ кэргэнин особенно буруйдаан таххааччылар в первую очередь кинилэр буллар страдайдыллар биһиэрбититтэн. Оны кинилэрин буруйдаан таххаан. А так на самом-то деле эн бэйэн эгоисттан этте. Мен улахан эгоист киһи буоламмын. Бэйэбэр ту бартыннар бэйэбэр тардаһатыыбын. Это ымсыы тиким корысть, албын, элбэх куттаас. Дьон туга элбэх, короче. Мин холобур тугум элбэх булла. Онтукпун хайыахпын наада мин. Холобур мин бу кыыһырыам иннинэ толкуйдуохтаахпын сөп бастаан. Бу кыыһырдым да мин сразу хайыыр этим. Утары кыыһырабын. Это таһаарабын. Ынырык эстэ эстэбин аха. Аны тылым көттө да уже бүттэҕэ дии. Төттөрү уже ылбах булааны. Дьон оннук гынан элбэхтэ хайык була өһүргэтэ хыртаан димен. Билигин уже анализтыгын бэйэн. Эрдэттэн уже толкуйдуккун наада. Это ситуацияны. Тугу хүбэлиҥ этэй? Бу эн курдук холобур көнө суолга турар баҕалаах дьоҥҥо. Оттон бастакы очередь бэлэм буолуохха наада. Бэйэн бэйэн бэйэҕэр бэлэм буолуоххун наада. Бу миэхэ мэһэйдиир тохтуохпун наада диэн. Оччоҕуна көмөлөһөр. Онно өссө курдук бэйэн бэйэҕэр чиэһинэй буолуоххун наада. Оччоҕор көмөлөһөр. Мин мин тул тохпор оннук хуучайбар. Итэҕэ иэххэ наада дуу кимиэхэ? Үрдүк күүс диэн биһиэхэ баар. Оттон үрдүгү күүс сорох дьон это таҥараҕа тайарбатта. Сорох дьон таҥараҕа тайа, сорох дьон там таҥара туга элбэх буолла. Мус ислам ду туох тута. Ыарыыбыт барыта тэҥ буолла. Любой киһиттэн бу ыарыы ылларын. Мен туох христианин да буол, мусульманин да буол. Өттүнэ киһи би үрдүкү күүскэ итэҕэйиэхтээх. Бу үрдүкү күүс баарын оттон мин бэйэм Ну, кэнники бириэмэҕэ хайыр буоллум. Элбэхтэ толкуйдуур буоллум, үрдүгү күүс туһунан. Урут да ити саха буоларын быһыытынан тэ ити уоту аһатабыт, сир иччитин аһатабыт. Ити как будто на автомате диэбит курдук ти. Оҥоруохтаахпын, ол иһин оҥоруохха наада диэбит курдук. Билигин оттон уже атыннык сыһыаннаһаҕын. Уже толкуйдаан, хайаан диэбит курдук. Ылынаҕын ону. Урукку курдук буолбатах билигин. Үрдүкү күүс баар дин мин кырдары киһи уже баҕар саас сааһым хайаан буолуо дуу. Онно иһин биир киһи биһи букатыннаах да кэлбэтэх буоллахпыт бу дойдуга. Бииртэн туора оҕолорго ин пример буолуохпун наада буоллаа дии. Особенно уол оҕолоох иһин буоллаххына, особенно пример буолуоххун наада. Эрэ күндү көрөөччүлэр, оттон Ньургуҥҥа махтаныаххайыҥ. Кэлэн аһаҕастык санаатын эппитигэр. Онуттан кини манна кэлэн биһиэхэ кэпсээниттэн элбэх киһи кынаттанан уонна кини уопутугар олоҕуран бу куһаҕан дьаллыкка ылларыаҕа диэн эрэнэ хаалыаххайыҥ. Онуттан ылларбыт да буоллаххытына, барыта бэйэҕитинэн тулуктаах диэн этэбит. Аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэри.